She's nila donna lukibil Kibaya puluya ta jingi Hinrei ikong iong padak kunek kuno bababangan piang yapi minta Cash nong kakao jong piro ng bakit Na Maria nga kaday kasinyong kong Hinrei ng pati pruktur teng jong pi Hinrei pipiwan terwayang na Has ngap kong tengan niya tuminda Las len nga laiyo iyapi kong te Pidang kinmaw ni em niya kito kipo Por baye text na hapo FB Day mga kay ni tuba text ya pi Bad nga ongus niyo babangwan kindu Bad kuteng jong na day dong niya Hilakin mau ne em yang nang minta Ngalakin mau yapi minta Baba Tang bato ay ngang ong yapi minta Baba wag noms nyo Yang nga namar minta ng laban tiyang yapi Hahoy kong thay ngang ya api Ngang nong kapye banyo yakajubap Hinrei ka po hikeng kan sa kapatay Na pirmembangan nyo Usobat hiyang Yapi nga lapit yang yapi Hinrei yang nawat nom lekay Kong kay watim yang nga nga nom mino yapi Ninyay ib yapi hadu basit kasni Ngalaking mau yapi minta Baba Tang bato ay ngang ong yapi minta Baba wag noms nyo Yang nga damar minta ng laban tiyang yapi Ngalaking mau yapi minta Baba Tang bato ay ngang ong yapi minta Baba wag noms nyo Yang nga damar minta ng laban tiyang yapi Dalaking mau yapi minta Babawat nong yapi minta Babawat nong siya na Damar minta ng laban tiyang yapi